Woi. Kemarin udah diakalin pakai lem porting tapi tetap rembes ya bang ya, rembes. Lagi dipakai lem portingnya itu soalnya keras. Serius tuh kena tuh. Kampak dulu ini. Kemarin udah diakalin soalnya tapi tetap rembes, palingnya tetap ngucur. Tonton terus ya sampai akhir. Hah? Dibongkar ini. Ya, udah yang nuboga yang dibongkar wae ya. Laksanakan. Yang sekarang itu lah segolontung tapi ya bawa ternyata pakinya juga udah habis nih. Geretak jaya. Cepot kan dia. Bagus ternyata guys. Si bening ini pakai oli Helix. Bagaimana ini dalamnya? Dalam kanjut. Oh, ini filter oli. Oh, filter olinya begini. Oh, Itu ganti ini harusnya nih. Bukan dia gitu. Siapa yang masang sih ini? Filter olinya itu. Pasangnya karetnya enggak lepas. Enggak lepas karetnya. Ketutup itu.
Belah dia adanya. Oh. Ya enggak. Enggak geretak jaya. Eta, iya nah, lompat nah lulus ya. Kan cuma ke BRT atuh. Nah, dibuka dulu guys. Bawaan kan ya? Ya, can pernah dibongkar dah itu. Parah. Oh, dah. Oh, lembek tuh. Bisa lembeknya. Oh. Ini kita mau buka rumah kopling KLX 50. Spontan mang. Kita pakai gear. Udah mau dibuka nih.